Эфирге сахасыр информационный бери студияга Елизавета Васильева этүкүнде. Дойдуга коронавирусу көчүстү ахтекемтир мир 19 стенаттах препараты тобулулар тургуту сагаланна. Киргел халандар телефону урар терилманы барытын катасыз колотун үрдечтере тупсагайдык оңороллор. Бүгүн тааттагы олоңко күнө белетинер чөркөө кымындай балебага карыскал белетин каарга уюлатылар. Бүгүн лопкурдук бир саланыра түгер бастыкы Россия лохтоого коронавирус табыта бигергенбите. Онтонылар Россияга андойдүрнен бастыкынан вирус утары быхы тобуулулар массовый вакцинацияны сагалатылар. Дойду салтата аспыт сыл 90 ютугар пандемия билдерилелигине номну ырыны быхарыр тесты оңорбута. Бастыкы сутулубун жонду 90 ютут бирис күнүгер Забайкалияга уна Тюмень облагар быхар быттыра. Кинлер Кытай граждандары айтылар, ол кенне опсай күйүнөн ыры тарганыта бытарбыта. Үхүс ырыгак кулун тутар экис күнүгер белетемите эпидемия дойдуга кулун тутар ортото сагаланбыта. Саама өрө туруу ыгамыйын бастыкаң аргар болбута чолорго күнүнө 10-11 тыгынча кейи сутуллара. Дойдуга коронавирусу көчүстү ахтык эмтир мир 19 стенаттах препараты тобулулар. Билген эми тургуту бастыкы түйүмөгө ыйтылар. Чинчии түмүгө теңге боллагына бу препарат андойдүрнен саамай куттала суук вирусу тары көчүстү ахтык оксоор эмп болуу ден медицинское биологическое федеральное агентство баалыгы Вероника Скворцова президент Владимир Путин айтты. Уникальный препарат, основанный на применении микро-РНК, блокирующих определенные сайты РНК-вируса. И те сайты, которые отвечают за копирование молекулы вируса, это так называемый РНК-полимеразный сайт. Вот этот препарат, мы его назвали МИР-19, потому что микро-РНК, он, во-первых, абсолютно безопасный для человека, он не влияет на геном человека, он не влияет на иммунитет человека, но при этом высокоэффективно поражает вирус. 30 декабря мы получили разрешение на клинические исследования, все уже закончено было в доклиниках. Сразу после Нового года эти клинические исследования начаты. Но с учетом того, что это новая молекула, она новая, запатентованная, и аналогов не имеет. Первую фазу проходим особенно тщательно, поскольку нужно доказать безопасность уже у людей. Мы закончим к середине марта первую фазу и переходим уже работать с пациентами, переходим ко второй фазе. Онтон сахасыгер аспыт суукка хигер 39 кихи коронавирунан ырыйда. Жукускаге сүрбө 4, Мирнеге 4, Нерингирге 3, Ленскеге миңе хаңалыска 2-ли, Алданга аммага бүлүүгө онно эмекөөңө 1-ди түген белетенме. Элдер ханы яғынын спортивный объекттерге қатшыға соғы жыртыны қысып болла. Кейін Коракка бар 90 спортивный комплекс бүгінгіттен рукулу қалыбынан үлелән сағылады. Бүйнене аспытсыл кулун тутары еттан күйінге дере үлелебедіға. Атыржа қайттан сарсырдалтаттан ағысқа дере бірділен жон келен босқа сәрәккелер болбута, ағыс аңарттан оның арғы дере төлөбүрүхин манешка сүйрер көңілләмеде. Итіні тенге биеткенне 15-тегі екелен тренажерлай салығар чилдері. Онтон сетендіттен республика сүймертемін хаманытығар кирбіті олар жарықтадан сағылабыттыра, же бүкенне бүгінгіттен 90 спортивный комплекска күн ұстата, береметіттен тұтылғы соғы кем бағалақ келен спорт бары көріңінен жарықтадан сөп болла. Олар ән сала бейін бір ғынырет олықтақ. Бір бастықыдан спорт орағайгар бүгін чәпчек атлетикадан жарықтанар олар түмістілер. Конечно, бир бу бир хилу бу хаглар алдылар, ола той кухаган, ола рухтардан гелере чилли, бу манна чиллиттен, ота итин бала залга чиллиттен. Бир бу дасунга бүгүн хаян кирди бит, бу глава ураган кениттен. Манна билген пока, бүгүн пока ария гаяго бар, сеттого бар. Олыс шу бала, улахан залга киен кон, тынарга да шугай, камстынарга да шугай, онатан манна бу тога полето чуе бие хамнагасеп. Атын соңнарга бүгүн сарсырда усалдан барогон бөхөлөгөр мүрү бастыгы нөмерде орто скулатыгар бахар болла. Улустагы сылыспалар сугаллык тиен ото умулдардылар. Бахар ени бэ холан 10 квадратный метрден ыксала бэгымай гы министерство да билдерер. Эчей битки суух бахар тохтон көчүй бүтүн буруйдагы онно коромнуну бахар аллар. Бастыгы тескэ уопсай хүбү хатта квадратный метрлэх. Сир тух площадь умайда, ики сетеске отут, ихи сетеске ими отут, уна чердашны гауан. Он оттан тюд гадызы зевинуто лилен бартын, этенге бартын, бо бриме тохтаттуут бары.
Был бирешин это пока предварительно блин бахарладжер, он о том хором не то имя был блин бахарлая. Бұл республикаға сасқы қаланы ұстыптуға ғығаден специалистер сылықтылар. Қар бұл ғорты көрдіріктен отуд бұрғынан қалың. Маны тәңе ұғу кілін тұмны күхін тұран өрістер олара тағымнан тұран тұңынлар мұз әне қалың. Соны салғыбын Әйел Федерация Себетегер Сақа Асы Сыртүрітті әміте сүз сылығырынан Сақа Сірін күндерін ұтықтыра. Бұтығынан сенатор Александр Акимов, Ильдархан Айсы Николаевтың көрсі өтігер етінлерді. Сенатор Ильдарханға Госдума Федеративной тұтылғы регионалы политикаға олықтоқ салайыныңға онына қотығы сері жылатығыр сіз кемететін аспытсыллағы үлетін білгенлерді. Маны тіңе республика күнігер білімдіні қамытын республикаға кекке инфраструктурны ебейгі тұтуыны үбілігін тұла кепсеті барды. Ол егер мұста сол тұтуыда қотығы ұлыстарға жауыз аэропорттары саңарды, артика олыра ден тұсылақ программа керсер. Бұл бапростар федералі тағымға өйінілілері надытын Айсы Николаев онын Александр Акимов ұйдылар. Үйе білі ұлығын кейінігер Вадаканал кампания ұңыр астыр станция төліледі. Бұ тәлілті ұлыстарға бастықы бейегі болар. Станцияны Вадаканал кампания ұңыны үйе білі ұлығын жағалтыта сөбілен түйерселерін түмігінен үлі ағиллерінлер. Аны үйе білі үйге ұңын Андреевскайға магистральный сетемтардар ұңына канализацияны астыр станция тұтар сұрыптақтар. Түрәбіт тұлы өреті әнігі өсерінен күмағыттан сұппараға көр. Қотығы ағияқ санна нұроттыртыларын сұппараға көрі қайдақ барары Иван Яковлев сырдатыға. Добре утро, переведи. А это Галтынат, а это Манит. Жоғыз бейті бүтін әбәнкі нұротын тұлын өхін естіңін үлжасылжар аяны ден телефон сұғырытан нұтшалықтан әбәнкілі бағарбы тұлғын күл түген егер тұл бастан береғам. Бой дөқ сұғырыны ұс майатын түріттәғ Николай Апрасимов толқойдан тобылан алагуын ден коммерческай соғы тәрілтелін күттіған тағар бұд. Әдір кейі тұлы өреті елоқ сұйбыт қалыбынан болбаққа анығы гаджет нөңі еңердәққа бұдан көжістәғ болу тәден саналақ. Все-таки барбелевит, авенкитула великин, ирхан был ганяджер, как и все другие языки коренных молодых народов севера, был ходу кромптер. Именно были им как раз ангы технология, только сетиме, ангы технология сетиме великин ходить надо, и некому легать надо. Әжігенгі бар Артика технопаркатын оғылыры Расилиске Агдым сақалы етін дентіл бастыныр. Остурия жүруін ұрғыдан салғы компьютерге келдерін әбәнкілі тілінен комиксын орын тағырықтырам. Бұл ұстық оларын ұмсығытулағы жарыққа оғылыр үйері көті ұл салылар. Седен қотан тағыстағына әбәнкі Остуриятын ұрғының өкепсір білгіндерер бәр тәқа үлі тақсығы. Өкспіт өпсе сүрбе атут станицалақ болуқтақ, бастан ұл өспіт егін ұтчалы әбенкілі тұлынан бішәттінен тағырық тақпыт. Көмекспіт оғылғы әбенкі тұлын культуратын әңірге көмелеғы болу дей сыныйын. Бұ құрдық бірділен жөн көметінен ағаяқ саннақ нұроттыр тұлларын өстерін өреті сұйы байы күмағыттан сыпыраға көхір. Бұйыл қотығы ағаяқ саннақ нұроттыр тұлларын өретер анал портал арылары бұланданар. Манна анал өрек программалара бүгінгі күнгі ағаяқ саннақ қотығы нұроттыр тұлларынан тақсар литература бар болуғам. Тұлы өретіге көжістәқті күлелер проекторы келлері енеке бұланға әме бар. Он будет содержать контент, связанный именно вот с развитием Арктики, с развитием языков коренных народов. Какие-то интерактивные будут блоки в этом портале. То есть он откроет возможности для наших ребят. Порталға керектеғы үйерақ материалын народтар тұлларын федеральный институтан оруғам. Сағалағын өте өтіміктәғы болығына, қотығы народтар тұлларын үйеретті саңатағымға тақсығам. Иван Яковлев, Илья Лыткен, Илья Сараметников, Саға телевидениетті, Амма Әжіген Джокускай. Ойулағы ғуырдақ кергелілер қаландардыр телефону ұрарын ғоқтар. Маны барытын қата сосқолатын үрінәйтшілері тұпсағайды ғоңыролылыр. Урық бүтті дәй бәхес класстан сағылан жұрттаналар. Бастан көрілдіру программаға ұңғы ғуқалыбын ұрғыдулылар, ол кәне лазер ұтынан бұғар сотырстан оққа ойутын ғуырын түйерелілер. Үрінәйтшілері бей үріқтәйін педагога Алтынхан Игнатьев ұғуян ұйян кәрден берер. Оның олаттыр фанерінан бәртәйқайын ұқтыр кеккелетен ұшыталарығар оғылырғы біләқтілер. Ұғаны саңа көріңін ұмпығын чымпығын бағылылар. Сүйіс әтті 15 ваттақ максималі. Бұл аға полностью қаяға тапып, тоғады тақы бір оғылыр өрі түріп бұл. Ең раз оны мана ұрыққа тапып.
именно фанера тут нет. Быстро вот бьет, он там гравировку ловит. Гравировку ларигарча, тёрдно че имеют олар. Он там же полностью бедер. Тёрдно имеют окур. То вообще сложно сейчас легко. Бүгін тааттаға Олонқо күні белетінер. Онын ұлысқа Олонқо сатабылы дейін әтіні культурын әтерәйін неделі дейділдар. Ол етінені Борис Неустроев Мандарус, Чыркен Холоқ тоқтырын ағатан, сиетін олырыр мұндай ба нәбәғі қарысқал бәлетін түхері сиерін томыныдды. Бұ тәрәйінге Чыркен Холоқ тәрілтелерін үрехеттіре, түмсүйлері сақалы таңастақтақсан Онтон меня хангласлухун алтан нехлегер түхеда Крымчык соғыс сердегі оттағы болалар Джон Сергей сүйі ас тудар. Үрің ас өллөйі қара ас қырағыға ден тұғын манна сыналылар. Олығын ұстатын тұқары кетек қаға істібаны тұтар Дария Заравняева ұнақтарын сылыр кетчі ұын оғыларын сенерін бәйен әмтелек әт үйт ағынан ағдар. Өлөчөй бөхөлүгүн олохтоого жоңго сергеге ытыктанар мааны далбар хотун Дария Заравняева эдер сааттан фермага ыыник сыттыгыттан ыла ыал боолоргар ийете бербит бирин агаттан сагалаан төрөтөн уухатан билигин 35 сүөхүлэх ынактарын бирде күнү өрөбөккө сылыы эргит чыгыр агыс ыанарын агаттан күнгө 30 кийли үйтү илинан ыган олорор сылга 16 тууна үйтүгөн табага соботугар туттарар оголорум көмөлөхеллер агасына үйбүн үйүппен туттурабын Голом нигнировали к бахана хайство было выел. Нигнан витутрал на олоробот. Терехтерин и кинина виду олоров. Сайнатон олором баракалендер от туллар. Дария Анатольевна Алтолох, Эльбек Сиенердех, Бирко Сиенех, Ортодой Дожолом Бильбит Кюнкюбе Ие, Эйяс Эбе Болар. Олор бары олоко местелерин булбут үлехет үтюете жон. Оттон котон үлетігер Дария Анатольевна қыра ола Петр Иванович көмі болар. Оның ұлақан жекерген күнне ұлық тұрғыр, үйте әте суық сатанматтар. Күннете күн айы дейкі қолыбыра, хорақ елгі керді қынан нұға суық, бе хорақ жан керді аны суық ер сонын аскүрді көрелер. Бе қы бұл аныға сақалық айы көтчі қабіз әйтіндік. Анын әбәбіт сөйілі ағыстақ болан біреген оғылыр бе үчөйіні тұранына ағысиен олыр өптені дейкі қыпы. Дария Анатольевна нәхелек бір бастың асшытынан білдер. Саға мааны ахан арағы негергетін бардын астан, ұғықтар ұлақан тәрәйінлер конкурстар бұстапқалар кені илейтінігінен ағаллар. Бұ күрдік бүгінгі күнге дейді Дария Анатольевна кәті қайыстуаны тұтан, әлбәтен оғыларын ұтчаттарын сұғыран, тұсерін бір сүрін жарығын сайынларар. Зои Герасимова, Гүлнара Мосова, Саға телевидениеті, мәне қаңылас. Бұл жастағы сұқылы сонын бұтманан төміктенер, әтенге болуң, ханығыз кефирге көрсе қадері.